slökkva kannski hérna fremstu ljósin svo að myndin sjást betur. Já. Flott. I made a lot of notes, so I will try to stick to the subject and make it quick. Já, ég ætla að reyna að halda mig við myndirnar og efnið og ekki fara neitt út fyrir það, svo ég sé ekki á lengi. So hopefully we will be able to go through this. I will ask Vigdis now if maybe you can pray for me and for this moment. Já, við skulum biðja saman. Kæri faðir, ég vil biðja þig að vera hér með okkur. Með þínum heilaga anda mætti þú leiða ræðumanninn og mætti þessi boðskapur ná til okkar hjartna. Mætti vera þér til dýrðar og okkur til blessunar. Í Jesú nafni. Amen. Okay. I have to tell you, this has been a very nice journey as I've been preparing for this. Já, ég verð að viðurkenna að það hefur verið mjög indælt ferðalag á meðan ég var að undirbúa þessa ræðu. It really made me think. Og þetta fékk mig til að hugsa. It really touched my heart. Og snerti hjarta mitt. As I was studying and preparing. Þegar ég var að rannsaka og undirbúa. And I really hope I will be able to tell you what I want to tell you today. Ég ætla að vona að ég geti komið þessu til skila sem ég langar til að segja við ykkur. And I would like to propose some things through the sermon. Og mér langar til að koma með tillögur í gegnum ræðuna. And hopefully you will agree. Og vonandi verður þið sátt með það. Just recently, and I was talking to my daughter about it, there is a campaign from the police, even through their Facebook pages. Já, ég var að tala mitt við dóttur mín það að lögreglan með einhvers konar áróður á netinu. Inviting parents not to use the police to threaten their children, like if you don't do this, the police will come and take you. Og vera ekki að nota lögregluna sem einhvers konar ógn við börnin og vera að hóta þeim með því að ef þú ert ekki þægur þá kemur lögreglan og tekur þig. Have you heard about something like that? Hafið þið heyrt þetta? Because they are not, they don't want kids to get the wrong idea of what police is supposed to do. Já, þannig vegna þess að lögreglan vill ekki að börnin fái ranga hugmynd verkefni lögreglunar. So stop using the police to threaten your kids. Já, skuluð ekki vera að nota lögregluna til að hóta börnunum ekki. Now, if you would see a police officer walking into the hall now at this moment, og ef þið sæðu lögreglumann ganga hérna inn í andirið, how many of you would be curious? Hversu mörg ykkar þið forvitin? Isn't it? Yeah. How many of you have some kind of would feel like at the same time like this feeling of respect to this image? Og hversu mörg ykkar hafið berið virðingu fyrir þessari ímynd? Everybody. Would you be afraid if the police comes in now? Myndi vera hrædd ef lögreglan kæmi hérna inn? No, isn't it? Nei. Now, what about if you're driving? Hvað ef þið eru að keyra? 120 km per hour. Á 120 km hraða. On the phone. Með símann. And you see the police. Og lögreglan að koma. Parking at the next corner. Og leggur þarna á næsta. What do you do? Hvað gerið þið? Put down the phone. Setta niður símann. Take off the gas. Hægja á ykkur. And doesn't your heart maybe? Og kannski hjartað byrja að slá hraðar. Yes or no? Já eða nei. Okay, that's what I wanted to know. Já, gott að vita. Now let's start to talk about this. Job 1:8-10. I put everything here in Icelandic so you will be able to read it. Ég setti allt á íslensku svo þið getið lesið það. There was a man in the land of Oz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. Já, einu sinni var maður í Úslandi, hann hét Job,
Hann var maður ráðvandur og réttlátur, guðhræddur og grandvar. Do you want Vigdis to read it, or if it's okay if you just read it yourselves? What do you prefer? Okay, Vigdis wants to read it. Ég held að sé betra að við lesum það. Okay, now, and then it says, and the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and upright man, and that feared God and eschewed evil? Og Drottin mælti við Satan, veittir þú athygli þjóni mínu Job, því að enginn hans líki á jörðu, maður ráðvandur og réttlátur, guðhræddur og grandvar. Now we can see that God is very sure and even telling to Satan that Job fears him. Og við sjáum það að Guð, hann mjög viss og meira sér segir við Satan að Job, hann óttast Guð. Now let's see what kind of fear did Job have. Nú við skulum sjá hvaða hræðslu var það sem að Job hafði. Was it the fear, the image of respect that you would have if a police officer would come in now and sit here in the midst of us? Það þessi hræðsla sem að felur í sér virðingu eins og lögreglumaður ef hann kæmi hérna inn og settist niður? Or was it the fear that you would have if you are driving 120 on the phone and you see the police? Eða það þessi hræðsla sem við finnum þegar við erum að keyra á hratt og svo sjáum við lögregluna? What do you think? Hvað haldið þið? The first or the second? Fyrsta eða síðara dæmið? The first. Fyrsta dæmið. Okay, and we can see it in the text. The next verse says, við sjáum það í textanum. Satan answered to the Lord and said, does Job fear you for nothing? Ætli Job óttist Guð fyrir ekki neitt, svaraði Satan drottni. Have you not prospered him and give him a house and and starts mentioning you have practically pampered him? Hefur þú ekki verið að gefa honum allt og degra hann? So Job definitely was not afraid of God, because would you be afraid of somebody that is giving you everything, a life and house and everything you need? Þannig að það greinlegt að Job ekki hræddur við Guð af því að hann svo hræddur við hann vegna þess að Guð búinn að vera að gefa honum allt. So would you? Now, not that I know Hebrew, but today it's very simple, and I invite you to do it, Ekki það að ég kunni hebreísku, en það einfalt og ég býð ykkur að gera það. The word that is used for fear there orðið þarna sem notað yfir hræðslu is yarei. Þetta orð yarei or yira, eða yira, which is the feminine, ¿cómo se llama? No sé. Declination, the feminine way, form of the word. Kvenkins orðið yfir hræðslu. And that word means reverence. Og þetta þýðir virðing, fear, hræðsla, awe, respect. Ég veit ekki alveg hvernig þýðir á íslensku. Like, og aftur respect, ég get líka bara þýtt það sem virðing. I can tell you, when I was driving and watching this power plant as I was a kid, I was in awe, Þegar ég var að keyra hjá þessari rafmagnsveitu, þá var ég alveg bara svona, wow. And now there is a word that is called pahad, which is terror. Og þarna orð sem heitir pahad, sem þýðir ótti, hræðsla, en dálítið svona sterkari hátt heldur en. But we're going to concentrate in this word yarei. Já, við ætlum að einbeita okkur á orðinu yarei. So this is the word that they use for fear in the New Testament, but we will waste a lot of time if we go through it. Now, let's see. Okay, I printed the wrong one. Where is my notes? Okay, this can read it in Icelandic. Já, ég ætla að lesa þetta á íslensku, það kannski fyrirgefið að ég var að reyna að þýða þetta. Það aldrei erfitt að þýða texta frá Helen White. Drottin þráir að hver sú sál sem segist trúa sannleikanum,
hafi skýra þekkingu á því hvað sé sannleikur. Falsspámenn munu koma fram og munu blekkja marga. Allt mun vera skekið sem hægt að skekja. Á það því ekki við að allir skilja ástæðu trúar sinnar. Í stað þess að hafa svona margar ræður væri betra að hafa nákvæma rannsókn á orði Guðs. Að opna ritninguna, texta eftir texta og leita uppi þau sterku rök sem halda uppi grundvallarkenningum þeim sem hafa komið okkur þangað sem við erum núna á stig eilífs sannleika. Þetta kemur frá bókinni Selected Messages. And this is what we will try to do today, go through the text by text. We are going to read a lot of texts. Þetta það sem við ætlum að reyna að gera í dag, fara í gegnum textana. And we are going to start now, go to Matthew 24, 4 and to 14. Við ætlum að skoða Matthews og Guðspjall 24. kapla, vers 4-14. And Vigdis will read it for you. Og ég ætla að lesa það fyrir ykkur. Jesús svaraði þeim, varist að láta nokkur leiða ykkur í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja, ég Kristur, og marga munu þeir leiða í villu. Þér munu spyrja hernað og ófriðar tíðindi. Gæti þess að skelfast ekki. Þetta á að verða, en endurinn ekki þar með komin. Þjóð mun rísa gegn þjóð og ríki gegn ríki. Þá verður hungur og landskjálftar á ýmsum stöðum. Allt þetta upphaf fæðingarhríðana. Þá munu menn framselja til pyndinga og taka af lífi, og allar þjóðir munu hata yður vegna nafns míns. Margir munu þá falla frá og framselja hver annan og hata. Fram munu koma margir falsspámenn og leiða marga í villu. Og vegna þess að lögleysi magnast, mun kærleikur flestra kólna. En sá sem staðfastur allt til enda, mun hólpun verða. Og þetta fagnaðarerindi ríkið verður predikað alla heimsbyggðina, öllum þjóðum til vitnisburðar. Og þá mun endurinn koma. Okay. Two interesting things. Tvö athyglisverð atriði hér. We see here Jesus mentioning sign after sign. Og Jesús hérna að tala tákn eftir tákn. And what's the last sign? Hvað síðasta táknið? Komu hans. This gospel shall go to the whole world. Þetta fagnaðarerindi to be preached in the whole world and as a witness. Mun verða predikað öllum þjóðum til vitnisburðar. So we see sign after sign, sign after sign. Og það koma tákn eftir tákn. How many of you believe that all of these signs have been fulfilled and we are very close to the end? Hver okkur trúa að flest þessara tákna hafa nú þegar komið fram og við erum mjög nálægt endinum. Now, we are in the last one. Og við erum núna hérna á síðasta tákninu. And very often we think, og oft hugsum við, okay, everything has happened, now we have to get ready for the next one. Og allt núna búið að gerast og nú þurfum við að vera tilbúin fyrir næsta. Were you getting ready when all these signs were getting fulfilled? Voru þið tilbúin þegar allt þetta var að fara að gerast og uppfyllast? They just happened. God is in control. Nei, þetta gerðist bara og Guð hann að stjórna. Okay. Now, the very last sign. En síðasta táknið. I want to propose to you that it doesn't mean what I am supposed to do. Ég vil koma þá til og þetta þýðir ekki það sem ég á að gera. In order to get ready for this sign. Til þess að vera tilbúin fyrir þetta síðasta tákn. Is what God and God's people are already doing. Þetta það sem Guð og fólk Guðs nú þegar að gera. The question is if we want to be part of this last sign, but it's already happening. Og spurningin viljum við vera hluti af þessu sem að nú þegar að taka eiga sér stað. And God is already working. Guð nú þegar að vinna. I want to read this. Can you read this? Já. Þarna aftur þýðing eftir mig, afsakið. Nema við séum að taka framförum daglega í kristinni hegðun munum við ekki kannast við úthellingu heilags anda við komu síðara regsins.
Það getur verið að rigna á hjörtun í kringum okkur, en við munum ekki taka eftir því, né taka á móti því. Þetta kemur líka testimonies to ministers. And I feel that sometimes we are just waiting and getting ready to fulfill the last sign. Og kannski erum við bara að bíða eftir að geta uppfyllt síðasta táknið. Could it be that it's already happened? God is already, God's people and God are already working. Guð nú þegar að vinna og Guðs fólk nú þegar að vinna. And I wouldn't like to find out suddenly that the rain is falling all around me and I didn't know. Og ég vil ekki lenda í þessari aðstöðu að þið síðar að rigna allt í kringum mig og ég tek ekki einu sinni eftir því. Now here we have, this gospel will be preached. Og þetta fagnaðarerindi mun vera predikað. And witnessed. Og vera vitnisburður. And here, og hérna, we're going to start going into this because this is the whole thing I want to present to you is in the context of the first angel message. Og í rauninni allt það sem ég er að reyna að tala í tengslum við boðskap fyrsta engilsins. We won't have time to go through the whole angel's message. Við höfum ekki tíma til að fara í gegnum hitt. So we're going to concentrate just in the very first part of the first angel's message. Þannig að við ætlum bara að einblína á fyrsta part fyrsta engilsins, boðskapar fyrsta engilsins. If God allows, someday I will be able to share with you the rest. Og kannski ef Guð leyfir þá getum við ég fekk kannski tækifæri til að deila. But then I will have to read it in English because afganginu með þér. I won't. Með ykkur. And I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. And worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. Og ég sá annan engil fljúga hálfhvölf himins. Hann hélt á eilum fagnaðarboðskap til að boða þeim sem á jörðinni búa og sérhverri þjóð og kynnkvísl, tungu og lýð og sagði hárri röddu. Óttist Guð og gefið honum dýrð því að komin stund dóms hans. Tilbiðið þann sem gjört hefur himininn og jörðina og hafið og uppsprettur vatnana. And this is something that has been, as I've been preparing this is something that really made an impression on me. Og þetta það sem hafði virkilega áhrif á mig þegar ég var að undirbúa þessa ræðu. As soon as John saw the angel, þegar Jóhannes sá engilinn, he saw that he had the real message. Þá sá hann að hann hafði þetta þennan boðskap, eiginlega fagnaðarboðskap. After that, og eftir það, the angel spoke with a loud voice. Talaði engillinn hárri röddu. And it really made me think. Og þetta fékk mig til að hugsa. Because it is very clear that John saw this angel and some way somehow he knew he had the gospel, the message. Og Jóhannes þegar hann sá engilinn þá bara einhvern veginn vissan að hann var með fagnaðarboðskapinn. And I thought to myself, og ég hugsaði með mér, those people know just by seeing the way we live. Ég veit fólk bara með því að sjá hvernig við lifum okkar lífi. Or even if we preach it with a loud voice, they don't get it. Or even if we preach it with a loud voice. Jafnvel þegar við predikum með hárri röddu. Because they cannot see it. Sér fólk fagnaðarerindið. They just don't get it. Þau geta ekki séð það og þau kannski skilja það ekki. And it has really been weeks of struggle thinking about this with me, and I hope we can find a solution to this. Já, ég hef verið að berast við þetta og ég vona að við finnum einhverja lausn á þessu. Because I don't want to say that, before we preach it, we need to live it. Ég vil ekki segja áður en við predikum þá þurfum við að lifa boðskapinn. Because it is very clear, the first angel message is very clear. Það mjög skýrt boðskapur þessa engils. I believe it says you have to live it.
and you have to preach it. Þú þarft að predika þetta og þarft að lifa samkvæmt því sem þú predikar. And as Adventists, sometimes we spend a lot of time, arguing how are we supposed to present the three angels' messages. Og við erum stundum sem adventistar að rökræða hvernig eigum við að koma fram með þennan boðskap fyrsta. We have to do it like this, not like this, not like this. Við þurfum að gera þetta svona, nei, svona, nei, svona. No, this doesn't work here, it works over there, or this works over there, but not here. Og þetta virkar svona hér en ekki þar. And we argue and argue about how to present it. Og við erum í rökræðum það hvernig eiga að kynna þetta fyrir fólki. And it obviously hasn't worked for us. Og hefur For some time now. ekki virkað vel í eitthvað tíma. Because I believe we have to live it. Því við þurfum líka að lifa boðskapinn. And preach it with a loud voice. Og predika með hárri röddu. If any of these two elements is missing, Ef það vantar eitt af þessu tvennu, it's going to be difficult for us. þá mun það vera erfitt fyrir okkur. I really believe it. Ég trúi því. Now, Vigdis will read this again now. Þetta kemur frá Testimonies for the Church. Á sérstakann hátt hefur sjöndadags aðventistum verið gefið það hlutverk í þessum heimi að vera vaktmenn og ljósberar. Þeim hefur verið falið að vara fólk við í heimi sem á barmi glötunar. Frá þeim lýsir skínandi ljós frá orði Guðs. Þeim hefur verið falið verkefni sem einstaklega mikilvægt. Það að flytja boðskap fyrsta, annars og þriðja engilsins. Það ekki til verkefni jafn mikilvægt. Það ekkert annað að taka athygli okkar nema það. Ég að reyna að laga þýðingun handa neðst, það var ekki alveg nokkuð. There is no other, it says there is no other work of so great importance. Það ekkert annað verk eins mikilvægt, stendur. They are to allow nothing else to absorb their attention. Við höfum ekki leyfa neinu öðru að draga athyglin okkar. So we know this is a very important message. Þannig að við vitum að þetta mjög mikilvæg boðskapur. And I truly believe we need to live the message. Many times as Adventists we believe that the three angel messages is something for them. Ég trúi því að við þurfum að lifa þennan boðskap og oft hugsum við að þessi boðskapur sé fyrir þá sem ekki í kirkjunni. But I'm very convinced that the first angel's message is first and foremost for us. Ég sannfærður það þessi boðskapur fyrsta engilsins fyrst og fremst fyrir okkur. We have a command there to fear God. Okkur boðið að óttast Guð. And I will try to go very quickly and try to understand what does it mean to fear God. Og við ætlum að fara þess rætt yfir það hvað það þýðir að óttast Guð. Because sometimes we think we know it, and especially we very much we have a box the meaning of fear God as reverence. Já, við höfum einhvern veginn komist að niðurstöðu að óttast Guð virðing fyrir Guði. Or maybe we have misused it, and it's happening what is happening to the police now, that we are using God to scare ourselves or people. Höfum við kannski misnotað þennan Guðs ótta með því að hræða fólk og segja ef að þú gerir ekki þetta og hitt þá má Guð refsa þér. But there are two kinds of fears Það tvenns konar ótti in the Bible í Biblíunni that are used with the same exact word. Sem notað með sama orði. This word yarei that we were talking about. Og það þetta orð yarei í hebreskunni. And if we go to Genesis 3:1, við förum í fyrstu Mósebók, 3. kafla og 10. vers. We see that Adam was afraid. Og við sjáum þar að Adam hann var hræddur. And it's exactly the same word that is used to describe the fear that Job had towards God. Og það sama orð sem lýst þessari hræðslu sem Job? Yes. Já, sem Job hafði fyrir Guði, þessi ótti. And then in Exodus 20:18 to 21, og í annarri Mósebók 20. kafla 18-21, when we see God, Moses approaches God, we see that he covers his face and he was afraid. Já, þá kemur Móse til Guð og hann hræddur og hann hylur andlit sitt. This is when the Israelites get to the, they tell Moses, they say, Moses, just you talk to him because we are afraid. Já, fólki hrætt og það biður Móse að tala við Guð.
And it's exactly the same word as Yarei. Og það sama orðið sem notað, jarrei. Now, why do you think Adam was afraid, or the Israelites were afraid? Akkur var Adam hræddur, eða Ísraelsmenn, akkur voru þeir hræddir við Guð? Was it something God did? Það eitthvað sem Guð hafði gert til að gera það hrædda? Or was it something they did in relationship to God? Eða var það eitthvað sem þeir hafði gert í sínu tengslum við Guð? If you remember when Adam is hiding, God comes and is looking for him. Munið þegar Adam að fela sig og Guð kemur og að leita að honum? And then Adam says, I hid myself because I was afraid. I realized I was naked and I was afraid. Og Adam sagði, ég bara faldi mig að því ég var nakin og ég var hræddur. Exactly the same word as Yarei, as the fear of Job. Sama orð, jarrei. There is an element of fear in the word Yarei. Það hægt að finna þessa hræðslu í þessu orði, jarrei. But it's not dependent on God's actions. En það fer ekki eftir því sem Guð gerir. It's dependent on our actions. Það fer eftir okkar That makes hegðun. the difference between fear and reverence and awe. Og þessi munur á því að vera með Guðhræðslu. Can you imagine if God would have come to Adam and say, Adam, where are you? Getið ímyndið ykkur ef að Guð hefði verið að leita Adam og spurt, Adam, hvar ertu? Here. Ég hérna, hefði Adam sagt. What have you done? Og hvað hefur ég gert, segir Guð? I ate the fruit that you say I shouldn't. Ég borðaði þarna ávöxtinn sem þú sagðir ég mætti ekki borða. But Adam, why did you do that? En Adam, af hverju gerir það? I'm my own person. Ég sjálfur. I do what I want. Það gerir það sem ég vil. Where would this attitude have taken Adam? Hvurslags slíkt viðhorf, hvernig hefði það leitt Adam í lífi hans? We know that Adam feared the consequence of his actions. He didn't fear God. Adam, hann var ekki hræddur við Guð, heldur var hann hræddur við afleiðingar gjörða sinna. Now, this is one kind of fear. So we have this kind of fear, and we have the kind of fear that Job felt towards God. Já, við höfum þessa hræðslu sem Job fann fyrir gagnvart Guði, þessa Guðhræðslu. And the fear of Moses when he's called to approach the burning bush and take off your sandals, and we see that Moses approached God with fear. You know, he covered his face with fear. Og Móses, þegar hann kom að brennandi brunninum, og þá huldi hann andlit sitt í Guðs ótta. So we have the fear of Adam and the Israelites. Við erum með hræðslu Adams og Ísraelsmanna. And we have the fear of Job and Moses as he approaches God with reverence, with all, you know, with fear and covering his face. Og við höfum Guðs ótta Jobs og við höfum Guðs ótta Móses sem að nálgast Guð með mikilli virðingu. Which fear do you think God wants us to have? Hvora hræðsluna vill Guð að við séum með? How are we supposed to serve God? You know, we see Moses approaching God, you know, covering his face and in an attitude of reverence. Hvernig eigum við að koma til Guðs? Við sjáum Móse hvernig hann kemur til Guðs með mikilli lotningu. Leiði. Hvernig á að þjóna Guði? Svo við farið í Hebrabréf 12:28. Þar sem við fáum ríki sem ekki getur bifast, skulum við þakka það og þjóna Guði svo sem honum þóknast með lotningu og ótta. Now I'm going to go very quick. Throughout the Bible you can see the command to fear God. Þið getið séð í gegnum alla Biblíuna boð að óttast Guð. So I'm going to go very quick through. I won't read the verses. Ég ætla ekki að lesa versin. Just the benefits of learning to fear God. Bara það góða sem við fáum við það að óttast Guð. And we are in slide 20. Og við erum á glæru 20. According to Psalms 111:10. We will be wise and it will give us understanding, the fear of God. Samkvæmt Sálmum 111:10 mun það að óttast Guð gefa okkur visku og skilning, það Psalms 25:12. Til að skilja boð orð hans. Psalms 25:12. Sálmur 25:12. It will make us teachable. Sýna okkur að það að óttast Guð gerir okkur kleift að geta lært. It will encourage us to keep his commandments. Og við sjáum í 5. Mósebók að ótti Guðs hvetur okkur til að halda boðorð hans. Now,
I will tell you this because I can tell you this because I do not work for the church. I'm not under any salary. Ég ekki að fá nein laun frá kirkjunni, þess vegna get ég sagt ykkur þetta. If you want to start practicing, return tithe, read it big. Og ef þið viljið fara að æfa ykkur, þá skulu æfa ykkur í óttaguð, skulu byrja að borga 10. Þú skalt 10 vandlega allan ávöxt af útsæði þínu, allt það vex á mörkinni á ári hverju, og þú skalt eta frammi fyrir drottni Guði þínum á þeim stað sem hann velur til þess að láta nafn sitt búa þar. 10 af korni þínu, aldinlegi þínum og olíu þinni og frumburði nautgripa þinna og sauðfénaðar, svo að þú lærir að óttast Drottin Guð þinn alla daga. And it makes sense. Og þetta rökrétt. I can tell you, and Vigdis can tell you many instances, Ég get komið með mörg dæmi. When you fully depend on God, Að þegar þið algjörlega háð Guði, and sometimes it gets difficult, og stundum getur það orðið erfitt, and you're paying your tithe faithfully, og þið borgið 10 ykkar, there is nothing else when we see how God works, when you are faithful, there is nothing else but being in awe, in reverence, when you see how He works in your life. Og það fyllir mann Guðs ótta þegar maður sér hvernig Guð sér fyrir okkur. But let's keep on going. Höldum áfram. We will understand His covenant Við munum skilja when we fear sáttmála. God. Við munum skilja sáttmála hans þegar við óttumst Guð. He will protect us. Hann mun vernda okkur. We are in number 23. It will bring us to a knowledge and understanding of God, of who He is. Og það mun leiða okkur til þekkingar og skilnings á því hver Guð He will sustain us alive. Hann mun geta haldið okkur á lífi. And we will obey Him and give everything to Him. We will learn to obey Him and give everything to Him as we fear Him. Við munum hlýða honum og gefa honum allt þegar við óttumst hann. Now, you can read this. It is so beautiful when we understand what the fear of God really means in our lives and why does He want us to fear us. Þetta mjög fallegt þegar við skiljum Bible, Guðs ótta og af hverju við eigum að óttast hann. He says that He wants to put His fear in our hearts. Hann segist vilja setja Guðs óttan í hjörtun okkar. He wants to put His fear before our faces. Og setja hann frammi fyrir andlit okkar. Because He wants all these things for us. All these things that I have shown you. Hann vill allt þetta fyrir okkur, allt sem ég búin að vera að sýna ykkur. Now, I'm going to skip this. And what is it to fear God? Hvað það að óttast Guð? Proverbs 8:13. Og þetta í Orðskuðunum 8:13, að óttast Drottin að hata hið illa, dramsemi og ofdramb og illa breytni og fláráðan munn, það hata ég. That is to fear God. Það að óttast Guð. And there is an element of respect, reverence, awesomeness. Og það hægt að sjá þarna í Guðsóttanum hræðslu, virðingu. But there is also an element of fear there. Og svona og líka raunveruleg hræðsla. But there is never a terror. The word for terror, like fear, this fear of it's in the word pakhash. It has nothing to do with this word. Já, þessi hryllingshræðsla vil ég bara þýða þetta. Eitthvað sem hefur ekkert með Guðs ótta að gera. I think this is the last verse I'm going to share with you. Þetta síðasta versið sem ég ætla að deila með ykkur. In case we still need some reasons to fear Him. Bara ef við skildum þurfa einhverja ástæðu til þess að óttast hann. And Vigdis is going to read it for you. Ef maður þarf hvatningu til að óttast hann, Drottin hefur þóknun og þeim óttast hann. Þeim bíða miskunnar hans. And there is something beautiful about pleasing somebody, isn't it? Það eitthvað fallegt við þetta að þóknast öðrum. If you have a wife or a husband or a girlfriend, it's very nice to please somebody. Eiginmann eða eiginkonu eða kærasta. And we know that this pleases God. Og við vitum að þetta það sem þóknast Guði. Now, I hope
in the short time I had, I hope you understood what I wanted to say. Ég vona að þið skildu það sem ég var að reyna að koma á framfæri. Is there anybody here that understood that we should be afraid of God? Skiljum við öll að við að hafa Guðs ótta? Or did you understand that we have to fear God? Já, ég sést, eigum við að vera hrædd við Guð? Nei, eigum við að hafa Guðs ótta? Já. Yes. Did anybody understand that you have to be, hiding and afraid of God? Var eitthvað sem skildi að við ættum að fela okkur? He wants us to fear Him in awe, in reverence, in love, in amazingness. Hann vill að við hræðumst hann í lotningu, Not to be afraid of Him. Virðingu, ekki vera hrædd við hann. And to be honest, as I was talking to my daughter a couple of weeks ago, Og til að vera alveg einlægur, ég var að tala við dóttur mína fyrir stuttu síðan. I'm afraid sometimes I've lost the fear of God. Og ég stendur hræddur við að missa Guðs óttann. And I have not allowed Him to teach me. Og að ég hafi ekki leyft honum að kenna mér. And I really need to live the first angel's message. Og ég þarf virkilega að lifa þennan boðskap. I really honestly tell you, I really need it. And Ég þarf virkilega á því að halda. I'm going to just finish with this. I know this is not an appeal or anything, but I really need prayer. I really need somebody to pray for me. Ég þarf virkilega á bæn að halda, að þessi beði fyrir mér. Is there somebody here that would like to pray for me? Einhver hér inni sem tilbúin til að biðja fyrir mér? Thank you very much. That would like to pray for me to live. Tilbúin til að biðja fyrir mér að lifa boðskap fyrsta engilsins? I got a little sensitive. I really need it. Ég þarf virkilega á því að halda. And I'm sure some of you need it. Og ég vissum að sum ykkar þurfið á því að halda. And now I know that Iris and Sonia and some of you will be praying for me. Og nú veit ég að sum ykkar hérna munu vera að biðja fyrir mér. And I ask you please to do it for the next couple of months or as long as you can. Og ég bið ykkur að gera það næstu 2 mánuðin eða bara eins lengi og þið getið. Now is there somebody else here that needs prayer? Einhver annar sem þarf á bæna halda? That really wants to live the first angel's Og sem message? vill lifa boðskap fyrsta engilsins. Raise your hand with no shame. Og verið ekki ófeimin við að reisa upp hend, eða lyfta upp hend. Would you like to pray for him and just the person next to you and commit to pray for the next, 6 months? Og við getum lofað hvort öðru sem kannski situm við hliðin okkur að við biðjum fyrir hvort öðru For us to be able to live the first angel's message. Kannski næstu 6 mánuðina svo við getum lifað þennan boðskap. So those of you that need prayer, raise your hand. Og þið sem þurfið á bæna halda, Look lyftið upp up hendina next to you og lítið til þeirra sem sita við hliðin á þér. and commit to the next person to you to pray for him. Og And tell him, I will be praying for you. Og And lofið hvort öðru að biðja fyrir ykkur. or just after the service when we are eating there, go and tell them, I will be praying for you for the next 2 months, 3 months, 5 months. Eða eftir matinn að koma til hvors annars og lofa hvort öðru og við munum biðja fyrir hvort öðru. Because we need to live the first angel's message. And I really need, as a church, we need to be in an attitude of prayer Og for við each other. þurfum virkilega að biðja. I know my wife prays for me and my children. Og ég veit að kona mín biður fyrir mér og börnunum mínum. But I know I need my church to pray for me. Og ég þarf líka kirkjunni minni að halda til að biðja fyrir mér. So may God bless you, and Megi Guð blessa ykkur. maybe we can finish with a prayer. Við getum lokið með bæn. And Vigdis, maybe you can pray for this, so that we can commit to each other, to pray for each other, and to live this message, this beautiful message that it says, there is nothing that should take our attention more than this now. Og það ekkert sem á að taka athygli okkar meira frá en þetta. Kæri Faðir, ég vil þakka þér fyrir það að þú vilt að við óttumst þig og við berum virðingu fyrir þér, því þú ert ótrúlegur Guð sem við munum aldrei geta skilið til fulls. Við viljum leggja líf okkar í þínar hendur og við viljum leggja líf okkar systkina hér í þessum söfniði í hendurnar þér
gefðu okkur löngun til þess að biðja fyrir hvoru öðru og gefðu okkur löngun og þrá til þess að lifa þennan boðskap sem að þú gefur okkur og biður okkur að lifa. Svo við mættum vera vitnisburður hið eilífa fagnaðarerindi allan heim. Í Jesú nafni, amen. Just remember, as you are moving later, let the person know that you have thought about praying for him or her. Let them know that you will be praying for them. Já, látið ykkar náunga hér í kirkjunni vita að þið séu að biðja fyrir þeim. So because now I'm very happy to know that a couple of you will be praying for me and I know they are doing it. Og ég glöð að sjá að það mun fólk vera að biðja fyrir mér og ég veit að þið munu vera að gera það. God bless you. God bless you.